Felly mae dyn ni nawr Helin Hibiscus o'n blaenau ni, gan Helin Carnedd allan o Sunflower yn nwylo Liesl Mead, ond yn berchen i Beth Loasil. Fi'n credu bod Beth yn magu yn Ffrainc, os fi'n gywir. Felly na ddangos pa mor boblogaidd maen nhw ar draws Ewrop, a pa mor boblogaidd mae i yn magwyr Ewropeaidd i ddangos fan hyn, fi'n credu fyd. A ni'n gweld y sanau gwyn sydd yn hollol o fewn yr rheolau. Mae'n ambell i splash wedi bod, splash bach o wyn ar y bola. Oes. Ond ti'n fod i gael gormod? Na, dim gormod. Fi'n credu, o be fi'n gofio, yng Nghorneli, meddwl i, fi'n credu taw 10% yw y mwyafrif ni'n gallu cael o ran faint o waint. Faint o wyn. Fi'n ffili siarad bore yma. Mae'n ddiddiau Beth. Ti'n disgwyl babi ti 8 mis ware teg i ti. Ti'n neud yn arwrol. O, fi'n drial. Felly hyn o splash ond dim gormod. Ie. Ac yn iawn i gael y gwyn ar y wyneb wrth gwrs. Odi, hwnna'n iawn. Felly dal yn cael y golwg manylach. Odi, ar y rhain i gyd. A mae'n bwysig wneud yn siŵr bod e'n cael golwg o dda dros bopeth. Yn amlwg, chi methu gweld y coesau yn fanwl ar y joints o bellter wrth bod nhw'n mynd rownd i ddechrau, felly mae hwn yn go bwysig. A wneud siŵr bod nhw'n syth, bod nhw'n symud yn syth hefyd. Mae yna wad newydd mewn ffordd yn cyrraedd y prif gylch ar ddydd Iau yn dod â chydig bach o newidiaeth, achos i ni yn croesawu yn y rhan gogleddol y Rhan-Frid Cymreig. Dosbarth newydd sbon yma ar ddornod ola y sioe fawr. A Beth, y Rhan-Frid Cymreig, mae yn ofynol iddyn nhw gael o leia 12.5% o wad Cymraeg i fod yn Rhan-Frid Cymreig. Odi, a na'r prif ofyn mewn ffordd yw bod nhw yn addas ar gyfer cofrestru yn y ffordd yna, a wedyn na beth sy'n neud i mor arbennig mewn ffordd, achos ni'n gweld siwt ystod wedyn o deipent o mlaen gan ddibynnu ar y croesiad wedyn.
Mae'n neud dosbarth diddorol i edrych achos mae'n amrywiol iawn. Odi, mae fe. Just wrth edrych arno fe, mae fe'n weledol yn eitha diddorol achos bod y gwahanol deipau yna. Ar hyn o bryd mae fe wedi mynd am deip eitha, be fyddwn ni'n galw yn boni marchogaeth falle. Ar gyfer plant mewn ffordd fan hyn ar y brig. Gyda'r 3 cyntaf mae wedi ddewis. A wedyn ni'n gweld rhyw deipau gwahanol, falle fydde'n cael ei diwrnod dan feiriad gwahanol ar y brig, ond fel am ei. Ie, Ebol neu Eboles neu adfarch blwydd ddod, felly'r stoc ifanc sydd fan hyn gyda'r Rhan-Frid Cymreig. Ti'n trio wario rhyw fath o gêm hefyd i ddyfalu beth yw'r gwad arall sy'n gymysg gyda'r 12.5% Cymraeg? Gallen ni wario'r gêm na mewn ffordd, ond trwy lwc mae catalog da ni yn dosau sy'n mynd i weithio i beth yw'r gwad heddi. Beth? Ni'n lwcus bod ni'n gallu. Byddwn ni'n meddwl yn y teip ma o boni bod na lot o adran B yn dod drwyddo i gael y 12% yna. Achos maen nhw'n fwy main mewn ffordd na be fydden ni ddisgwyl os fydde lot o wad C, A neu D yn ddyn nhw. A ti'n gallu defnyddio unrhyw wad arall, achos o'n i'n gweld rhywbeth geffyl lliw hefyd, felly ti'n gallu mynd i bob man? Wyt, ti'n gallu mynd i bob man, a dyn ni'n cael cyffylau lliw. O, mae'r het i ffwrdd. Wedi diosg, a fi'n credu bod e wedi cadw y 3 cyntaf fel o'n nhw. Gawn ni weld. A dyma ni y beirniad, i ni gael roi sylw iddo fe war y teg Andrew Phillips o Frydfa Amar yn Llandysil. Ia, yn cael y fraint o feirniadu bore yma, a mae wedi dewis Sambro Just a Dream gyda Kelly Phillips fel yr enillydd, gan Rotherwood Peeping Tom, a Madam Kindred Spirit yw'r fam fyna, felly ni'n gweld Brydfa Rotherwood yn dod i'r brig o ran y gwaed eto, yn eitha enwog o ran adran B, a hefyd y math yma o ferlod. Ac yn ail, mae gyda ni Barry Row Nipper Dandy, gan Orielton Top Secret, allan o Alice's Firefly. Ac yn drydydd fyna, Heatherton Quicksilver, gan Castle Knight, allan o Heatherton Quickstep. Ac Andrew Phillips wedi bod yn ymwneud ar ceffylau Cymraeg, ar bryd Cymraeg, ers dros hanner can mlynedd fi'n credu. Odi. Tipyn o brofiad gyda fe o ran y cyffylau Rhan-Frid a'r adran B hefyd. Felly chi'n gallu gweld falle pam bydde'r enillydd hyn, Just a Dream, yn dynnu sylw fe o ran math o wad mae fe wedi cadw dros y blynydde. Dyma'r canlyniad yn dosbarth Rhan-Frid Cymreig, y dosbarth cyntaf yn gofio'n i'r gwelesu blwyddi yn y safle cyntaf, and in first place was 1262, Kelly Phillips o Sambro Just a Dream. Wel, llongyfarchiadau mawr iawn I chi, Kelly Phillips o Staffordshire. How's it feeling? It's very early here on the last day of the Royal Welsh Show, but you are holding a red rosette. Thank you very much. Yeah, worth the long trip and the very, very early start. Was it this morning you've come down? We've come back down, yes, we were here on Tuesday. He was second in the riding ponies on Tuesday. And then we've come back at 2 o'clock this morning. So what is the importance of the Part-breds for those of us who aren't as familiar with them? Just a general sort of all-round good animal, really. We've bred them that compete in all different disciplines, from like eventing, pony club, showing, jumping, driving, so they're quite versatile, really. And what makes the Royal Welsh so important? Why have you made the trip twice this week? Just the venue, really. It is a special show to win at. So. Well, llongyfarchiadau mawr iawn I chi unwaith eto am ennill. Many congratulations and enjoy the rest of your day. Thank you. Into the ring this morning to judge our shiniest section. We start with class 296, dosbarth 296 I ddechrau.